No meie magamistoa uuenduste käigus hakkab silma selline väga eriline voodi, mis on lastud siis Tedel Designis eritellimusena teha selline metallraamiga voodi. Mida siis tegelikult veel on võimalik eritellimusel metallist lasta teha ja kuidas see voodi siis sündis? Metallist on põhimõtteliselt võimalik teha praktiliselt nagu kõike, mida silm näeb ja süda nagu igatseb. Et asi on siis võib-olla natuke niisugustest tehnoloogilistes nüanssides, et miks mõni asi kukub paremini, mõni natukene kehvemini välja. Noh, antud voodi puhul oli väga hea disaineri nägemus asjast. Meie suurimaks tööks oli siis leida paraja suurusega Mercedes autovedru, et ei oleks odav toode. Ja siis üritada ta kuidagi võimalikult tugevasti nagu kokku oma vahel klappima panna ja tundus, et proovide käigus ja voodi toimib täiesti. Et selle sama käekirja, mis seal voodigi juures, seda sama käekirja võib märgata siis nii-ütelda seeriatoodangu juures, mis on tegelikult ju Tedel Designi nii-ütelda põhitegevusala, et mida võib päris mitmetest kaubanduskettidest leida. Et mis siis põhilised asjad, mis need on? No valdavalt ongi meil just esikumööbel sellised, ütleme, rohkem garderoobile iseloomul, kuidas need jalatsi restid, riide nagid seina peale, noh, riiulid, niisugused eriti jalatsitele, siiski metallist, noh, vähesel määral võib-olla kasutame puitu. Ja tud ikkagi peenematest toruprofiilidest, et oleks kerge, neid on väga lihtne nagu sobitada erinevates interjööridesse, kuna värivalik on, noh, ei saa just öelda, et lõpmatu, aga rallisüsteemi ulatuses oma 200 värvigi. Kindlasti igapäevaselt saadaval, küll mitte nüüd just päris seeria toodanguna, aga tellimusel igal juhul. Artiklides kuskil 35 erinevat mudelit, mis on pidevalt tootmises. No kui nüüd eritellimuse juurde tagasi tulla, siis kas too sama voodi just nimelt oma erilise lahenduse pärast vedrud ja kõik puha tundus nii crazy, et algul vaadata siis, kas seda ongi võimalik teha? Ükski klient ei ole suutud meid veel oma ideedega nagu üllatada, et kõik asjad, mis esmapilgul tunduvad väga keerulised, on üldreegel olnud ikkagi teostatavad, et me ei ole veel kohanud nagu peale mõne üksiku idee, mida ei oleks nagu võimalik teostada, et alati koostöös autoriga ja tootjaga on võimalik nagu leida mingi selline kompromiss, et see pealt näha esmapilgul väga hullumeelne idee siiski säilib selles tootes, aga toode muutub ka funktsionaalseks ja tarvitatavaks nii-öelda.